Sorada Ameskona Idul Johagi Kudul Tambagi Thoram Pangthukri Chatliba Thasigi Chaychat Kungini Pada Pangthukadoriba Islam Lining Chapa Sengi Seng Labakumai Idul Johagi Mangunana All Manipur Ethnical Socio Cultural Organization Amesko Amasung Sport Development Authority Sora Anina Kusamaduna Ngasi Sora Katel the Labor Library and Information Center da Idul Johaga Mari Lenana Kudul Tambagi Thoram Ama Pangthukri Thoramatuda Ameskogi President Chinglemba Wahengbamna Maipak Lingto Committee ki Convener Arshad Bashaimayum Slobland Public School ki Chairman Nahakpam Babulin Amadi SGA Soragi President Muhammad Julfikar Alam Sheikh na President Member Singoina Sarugyaki Thoramaduga Mari Lenena Mahaki World Piraduna Nahakpam Babulin Nahai Ngasi Pangthok Liva Advance Idul Johagi Thoramasiga Mari Lenena Maitai Yamadi Maitai Pangal Anina Kudul Tamnaba Asina Ekoki Furup Masel Amata Oibagi Wakal Purapada Achoba Thodang Dauribani Mahagna Hai Ngasidi Asiguma Tungan ba Lining Chatpa Furup Singi Marakta Aikoi Amatani Aikoi Ichil Ina Ngaptani Haibasi Kudul Piba Numikak Ningsing Bana Yaroi Asigumba Wakalun Asimak Mahisang Kayada Leptuna Pangthokpa Tangai Fadi Haiki Manipur Cultural University da Asiguma Tungan ba Kanglup Singda Kudul Tamnaba Asi Leptuna Pangthokpagi Tangai Fadaba Matam Oiraklabani Haiki Ngasigi Thoramaduga Mari Lenana Ameskogi General Secretary Dipu Wangkemna Fongdokibada Ngasi Iramda Manipur Asita Laiba Tungan ba Furup Masel Amato Oibagi Wakalonda Thoramasi Pangthokpani Mahagna Hai Amesko na Pangthokiba Thabak Thoram Singi Manungda Tungan ba Furup Kayagi Kumai Harau Kabui Jati gi Gangai Christian Lining gi Christmas Ningol Chako Bagi Matamda Imaibel Che Ichal Kaya Chako Loinana Sajibu Cheraubada Sajibu Kudul Tamba Kaya Leptuna Pangthoktuna Aikoi Amata Oibagi Wakalon Mafum Kayada Sandoktuna Lakli Haiki Ngasi Iramda Masida Nungshi Chanana Laiminariba Furup Kaya Sibu Thugaina Bohonarakliba Kanglup Singadu Aikoi Amata Oina Thengnamina Batangai Fade Haiba Wafum Su Thamki Panba Yabadi Ngasi Thoramaduda Sorada Leiba Maitai Pangal Nupa Nupi Puna Miyoi Yangkhaida MSCO gi Maikadigi Angamba Kudul Sing Tamki Soraga Kulona Riba Maitai Kul Langtabal Kunogi Imaibil Kayana Athenpo Kaya Puraka Ngasigi MSCO gi Kudol Tambagi Thoramadu Sarugyaba Laki Ngasigi Thoramadu da MSCO gi Thomi Kaya Amadi Soragi Lanai Club Singi Thomi Kaya Su Sarugyaki Katok Padana Talaba Adum Wakalon Adida Akui Padimam Ikai Punabugi Luinana Laminari Ba Maitai Amasum Tungan Puru Pudimagna Akui Amatani Harugi Wakalonda Asim Batalam Asi Pangtok Sabani Amesko na Pangthok Sarapira Thabak Thoram Asi Aikoina Tungan ba Furup Singi Kabui Jati Singi Gangai Christian Lining Chapa Singi Adumba Christmas Amasung Aikoi Nisi Isal Singi Madumit Hadina Ningo Sako Bugi Dumit Asida Laminari ba Furup Pudimaki Isi Isal Singo Pina Sako Bina Asingumba Isi Isal Singi Nisi Madumit Hadina Pangthok Say Luinana Amasung Mabung Amasung Masal Adi Marakula Mari Adu Madugo Misibo na Aikoi Sajibu Matamda Aikoi Sajibu Kudol Tamba Amasung Igi Kongoli Bagi Thoram Asi Pangthok Say Asigo Baleta na Satha Jarapa Thoram Sing Asida Aikoi na Ngasidi Iramda Manipur Asida Kanghogdaba Adumba Sapu Kaya Manuna Aikoi gi Laminari ba Furup Singi Marakta Khayung Taran Habgi Wakalon Kaya Manung Leptuna Sankar Lali Asigumba Wakalon Sing Asi Aikoi Pudimagna Aikoi Isagi Thodang Khanbaga Loinana Aikoi Pudimagna Amatuina Peminan Amasung Laminaba Madugi Mayuta Laminaba Amadi Sali Harrison Aduga Asigumba Thoramasi Manipura Aikoi Pudimag Amatani Amasung Yellow Natragana Aikoi Himinari Pudimag Aikoi Amatoina Ningasi Amasung Tungan ba Dharma Amana Dharma Amawi Kai Nabagabina Aikoi Amatani Haragi Wakalor Adu Pungtoi Aikoi Asigumba Himinari Furup Singi Manungda Tana Thanaba Yaroi Taba Kumai Sing Asi Aikoina Amaga Saruk Yaminaduna Kanaba Nati Kaninaduna Aikoi Amatani Habagi Wakalon Masijo Akoi Ameskona Depaga Binana Ameskona Sata Jarapa Thoram Singi Masida Aikoi Nungyo Wakalon Amakal Slogan Koina Puduna Laksai Manipura Yelamoi Dedi Kundalita Riba Kanglu Kudimak I Amatagi Isilinauni Aikoi di Horokong Amatani Kang Naibagi Wakalon Tadoksi Aikoi Punna Himinasi Manipur Kang Kudimakini Furup Amakaki Manipur Nati Haiba Asigum Wakalon Asiga Luinana Nasisu Satha Jarapa Thorongi Sarup Amoyna Sorada Pangthok Sabani Asigum Thorom Asi Narang Untadra Mayang Nifal Benunda Kai Pangthok Sagre
loina na thorom asida miyam puna saruk yamina duna aikoi amat to oina leminari aikoi manipuri ama uni himinari amasung apunba manipur ama kita magta apun yamin na kigani haji wakalun asiga loina na ay matang swalitin